Lero panyaso voice box pamene tikukambirana nkhani zokhudzana ndi ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabwera ndi mawu ambo Boni Kalindo aka the DC president bungwe la Malawi First the People First. Iwowa akuti madzi achita katondo ku chipande cha Malawi Congress Party kumeneko ndithu ng'ombe zayang'ana ku Dazibom chifukwa chakuti kuli makampu amene ayambika kumeneko ndipo zambiri tiziona mu 2025 ndipo ngati ku MCP anthu sakukana matayi ndiye kuti tu ndi mwayende tiyandikha limodzi pano panyasa voice box kuti timve nkhani imene ikuyenda bwanji komanso ndi nkhani zina zimene zikuchitika kuno kwathu ku Malawi kuchokera kwa bambo Boni Kalindo aka the DC lero pa 30 December 2024 pano panyasa voice box. Ndipo akamaliza chonde musayiwale kupanga like share komanso muyike maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena a Boni Kalindozi inuyo ngati a Malawi mukuziona bwanji mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Ngati sitikumananso tikufunirani chaka chopambana cha 2025 timakunyadirani politsatira pano panyasa voice box. Paja ndinkanena kumanena kuti chaka cha 2024 ndi chaka chimene Amalawi muti muone zinthu ndipo nokha mwachitira umboni tazionatu chaka chimene chikutha mawachi ndi chaka chimene Amalawi mwaona zodabwisa zimene pa umoyo wanu kapena chibadwireni simunazionepo. Boma la MCP ndi Lazarus Chakwera chiseko cha apana kapena zipi ya apana lero ndi awakungopanga zinthu mosavuka. Zinthu zafika povuta muno Malawi ndipo sindikudziwa kuti 2025 kukhala bwanji tikafika ku nkhani ya njala pakali pano pa mvula ndi yasiya kubwera ndipo chimanga madera ena chakwana kale 70,000. Kodi ngati pano pa December pa 30 December chimanga chili pa 70,000 tikamafika Marichi ndiye kuzakhala bwanji? Iyi ni nkhani ina imene aboma akanayenera kuti aziyang'ana mwa diso lalikulu kwambiri kusiyana ndi kumalimbana ndi zazi mwalomo kuti achite tako maliru issues. Iyo wati ali bize kumakonza ma assassins kuti alimbane ndi Boni Kalindo, alimbane ndi Wabakiri Muluzi, alimbane ndi Ntanyiwa. Ati kuachita haya anthu akunja ati amo muno ati alephereka ati akuachaja kwambiri akuakanira kuti iwo popeza amapasa ndalama zochepa nde apase omwewo wakunjawo. Ati kukonza chiwembu, ati kufuna kulimbana ndi Boni Kalindo, ati kufuna kulimbana ndi Wabakiri Muluzi, ati kufuna kulimbana ndi Ntanyiwa. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ena omukhonza kuwakwanisa kuma ine ndekha ndiye ndine woopsa kwambiri. Ndipo pano pandikulankhula pano ndili musalima tatumizeni amene owa ma assassins achokera ku Rwanda, Nigeria komanso South Africa atatu amene ali kunamiwa wawo amene akumana ndi Minister Zulo Mazulo kupangana maplani yawo amene ali ni shock sticks a 200 meters amene ali ndi powder omfoora munthu ati akandifoore ineyo ati ineyo ndikomoke. Bwezi pano mukumalimbana ndi mariru issues. Mariru issues ena ali muchipani mwanu chifukwa ngati kuli chipani chimene kuli makampu kumene kuli anthu ati aphane ndiye ndi ku MCP. Kodi mwaziwa kuti kumene kuli ma brigade kwayambikatu brigade yochokera kumpoto ya mwana wa muramu athu amene wangosankhidwa kumene kukhala minister alitu ni ndalama zimene yakuchita fund brigade imene yagawanisa MCP. Tikunena panopa I can confirm to you kunena kuti ngati kuli kugawanika ngati kuli magrupu osiyana amene ayambika mu MCP ndiye ayambikadi itu chifukwa tikunena pano ngakhale President Chakwera amene amanyamuka kupita ku Mangochi wamkulu wa Chinyamata sanaziwisidwe chifukwa chokuti iyeyo ali mu kampu inayo kulitu makampu ndipo anthu aphana anthu amene amapanga ma strategy a 2030 kuti azatenge maudindo
ayamba kuzizimuka sopano chifukwa zikuoneka ngati ngolo kapena ng'ombe zayang'ana kudazipolo, zinthu zayamba kuvuta mu MCP. Sono mwalo kuti muzilimbana ndi nokhanokha mukonze mavuto anu amu MCP mufuna muzilimbana ndi Boni Kalindo pakana kuchita haya ma assassins kuti azandichita assassinate ineyo muzichita assassinate nokha 2025 mumalo mwakuti mukonze chipani chanu, mukonze ubale ndi anthu. Lero muli bize kulemba anthu through NRB mwachinsisi. Amalawi ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ameki pajalengeza kunena kuti kukhala supplementary registration imene ijayo mwayiona ilizi sakunenapo china chilichonse kuti iyamba liti. Zimene zikuchitika chifukwa kuli plan imene yakonza yofuna kuonjezera anthu through registration ya bogus. Tikunena pano kunchisi, kumchinji, kunkhotakota, kudowa, kusalima, kudeza ndi mapati ena alilongo kuzera nyumba za anthu zimene zili za anthu a MCP mmene mukumachitika registration ya chisisi ku NRB. Ndafuna inu a opposition muziwe zimenezi makamaka iwe Samia Suleiman chifukwa ku DPP ku ndikamamuonako munthu amene amalankhula za mphamvu amene olo akanakhala kuti anali leader of opposition akanakhala woopsa kwambiri Samia Suleiman. Choncho muziwe inu a opposition mukamagona muziwe kunena kuti anzanu akukuti akatanibe panopa asegula ma centers m'madera amenewa akuchita register anthu mwachinsisi pofuna kuti akhale ndi relevance, pofuna kuti zinthu zawo ziyayendere chisankho cha 2025 ati akawine ndi akonza mapulani osiyanasiyana. Ina ndi yayipangazana amuuza activist wawo wakumwanza okuti anatha ntchito alibe ntchito kujambula audio after atapangana mapulani awo akufuna apange divide and rule. Nkhani ija ayiputa ya akatolika ija akuona ngati Amalawi ndi wopusa. Activist wawo wakumwanza opanda ntchito kuti anatha kale alibenso ntchito ameneyo ati wajambula audio ati kunena kuti a DPP akufuna ayambe programu yokupha mabishopu komanso masistere. Mukuuza ana, mukuuza ndani? Mukuona ngati script imene angayivomere ni ndani? Iniyo mwashosha nokha akatolika isirizeni nkhondoyo koma musanamizire zipani zosusa makamaka za DPP kuti izo ndi zimene chipani cha DPP chakonza ati chiwembu chofuna kuti azipha masistere komanso ati akatolika mabishopu. Imeneyo ndiyo sagwira chimwene andikupusa kwanu mmene mmakambirana kumeneko munayiwala kunena kuti activist yo ndi waboma. Ndipo akuchita kunena yekha kuti sinimatulusa ma audio. Ndiye lero tikudabwa kunena kuti malomo kuti mungokambirana kuboma kwanu koko muchitane oni. Ndiye yeyo so akuitenga nkhaniyo ati kumakulangiza ninu koma iye ali mboma momo. Koma chiseko chikapana kapena zipi kapana kaululu kache kamakhala kovutirapo kwambiri. Inu muli mboma momo mukanango itanizana ndikuuzana mwachinsisi ndiye mukakhala pa meeting kunana ngati ajambule uyu audio ipite kuziko Amalawi auzidwe kuti DPP akufuna azipha masistere komanso azipanga chiwembu mabishopu pomwe mission iyo ndi ano mukufuna muazunguze Amalawi. Imeneyo ndiyo sagwira mwapangana zinthu zopusa kwambiri. Iniyo mukanakhala madolo bwezi bana mutachita address mavuto amene ali muno Malawi makamaka nkhani ya njala ndi mmene anthu akuvutikira ndi mmene zinthu zakwerera muno Malawi. Do you know kunena kuti padakali pano pa thumba la chimanga lafika 70,000
December latu amenewo sitinalowe mu January nanga tikakafika ku Marichi ndiye kuti zizakhala bwa andiso chimanga chimene mukugawachi chimene mukufuna muyambise programu ya Feed Malawi ndi chimanga chokuti si chimanga cheni yayi ndi chimanga chokuti mukungogawana nokha IMCP ndi azibale anu monga mmene mmapangira kunifi kuja Malawi muno mwayaka moto koopsa sindikudziwa kuti zizakhala bwanji so kairo mulungu akupolamirani ndizi za sataniki zanu zimene mmapangazi ndiye ndi mvula mwayi misatu madera ambiri anthu akuvutika so mango tu anatha ndi amene anthu amadalira mango anatha chitezeso chinatha kodi sowano anthu saza adya doti instead of kuti muzilimbana ndi maliru issues amene angakupezesерeni kavoti koma iniyo muli bize ati kumachita haya ma assassins ati kumalimbana ati ndi Boni Kalindo amene timpangire mfuti za silencer futi zija sizimalira zija ati anthu ati andichite target ineyo ati ineyo ndikusokoneza boma ineyo tapita ni muauze amanebu kunena kuti achite extend period yochita ana registration maka amene akulemba mayeso wa standard 8 JC komanso MSc chifukwa ku Malawi kuno malinga ndi mavuto kafukufuku amene tapanga ife Malawi first apezeka kuti ana ambiri sanalipire mayeso ana ambiri sanachite register chifukwa cha vuto la makobiri ndiye olo mukuseka mawa muziwe kuti ana ambiri salemba mayeso iziso zinachitika chaka chatha andi izizi zikuchitika koyamba mu history mu ulamuliro wanu mukanakhala ena madolo bwezi pano mukumapanga zomwe zija mukumapanga zobera zija kumapita kumakagula za NRB kumakagula za kumeki ndikumapasa anthu ndalama bwezi panonso mukuthamanga kumakalipirira ana sukulu kumakapasa chithandizo chosiyana ndicholinga kuti mwina makolo awo atengeke akakuvotereni koma mapulani mulibe ma advisors mulibe kaye sotili ndi awo amachedwa apaki makape okhaokha apaki palibe chimene chimapanga iwo palibe chimene chanzeru chimene amachiona apaki to ali ngati chimozimozi ma commissioners amene amapanga za ndege kungonama kuti enawo ni mabishopu basi azipita muchali chikumakangotchula chakwera muli makape okhaokha chimene mukufuna inu ndi ndalama basi palibe so china chimene mukufuna palibe chimene mungapange chanzeru apart from kufunafuna ndalama kumabanawo limozi abomawa ana ambiri sanalembese chifukwa cha umphawi makobiri kulibe instead of you kuti muzipanga zinthu zangati zimenezo mukawathandizire ana lero mungokangana makampo osiyana achina brigade ku MCP ko ndi apa mwakonza enu phwando lokuti ati la end of year party ku MCP headquarters ndiye apato chifukwa cha makampu oyimba amene amafuna kukaimba kumeneko atengedwako ndi wa MCP zanu akukaimba kumaro kwache kodi tumuphana tusimunati muphana sizinati yayi zambiri tiziona makamaka mu chaka chimenechi cha 2025 chifukwa anthu ena atu anazichita position kunena kuti 2030 iwo azakhale wina ujene mu 2025 akhala speaker makamaka 2030 azakhala speaker basi kukonzekera u president winayo azakhale vice ndeti kwabweratu mwana wa Aramutu ochokera kumpoto uko amene akuchita control zonse ndipo ka plani kathu nkonena kuti mwana wa Aramuyi ndi mwana athu wa nyumba komanso ndi chemadeya ndi amene atazakhale pasogolo 2030 ife tikapuma kobali nyodo koma mukuiona nkhondo yo inu MCP mukuiona nkhondo ya ku Mozambique yo
mwaona mamozambikans amene akuchoka ku Mozambiki ndikumabwera kuno ku Malawi mwamva kapena mwina simunamve kapena simukuona ndalama zakukhambwirani ndi zakusekani m'maso mwayiona nkhondo ya ku Mozambiki ndipo mwafufuza kuti anthu akuthawa chifukwa chani anthu oto akuthawa chifukwa chobera mavoti sanayende bwino zimenezi ngati simuzitenga mwa serious zizachitikaso kuno ku Malawi ndipo mulisunge date la lero kaberedwe kanu kamene mukubera zisangozi through mathematics komanso through other means siku lina muzanong'oneza bondo ndipo mulungu sakugona mulungu sakulola za uchisiru kuti zizachitike koma ndafuna ndingokupasani warning kunena kuti ngati simusamala zija zikuchitika ku Mozambiki zija zizachitikaso muno Malawi ndipo sate larger scale mukuyenera musamale kwambiri inu a MCP chifukwa pena paliponse palibe pamene mukukondedwa palibe amene akukamba zabwino za inu ngakhale ni mwana yemwe ziko lino pena paliponse aliyense wadanaye kukhosi chakwera koma popeza anthu omuzungulira amapita kumamunamiza kuti zonse zili bwino bwana ndipo anthu akukukondani komanso pano paka plani kathu kobera kakuyenda bwino siku lina muzandikumbukira izi zikuchitika ku Mozambiki musazichepese ndipo ziko lathu ndilomvesa kale chisoni chifukwa mukaona mbali ija ya Tanzania kupatula nyanja ya Bedwai madera ena ngati kukiyera kududuma kumene kuja kunali ku Malawi komanso mukafika pa jenda apa ndi part of Nchinji kunali kumene kujako ku Malawi koma ziko la Zambia linatengako komanso mukalowa mbali ya Mangochi ku Mozambiki muona kuti kunalowedwaso kale Malawi analandidwa mukapita ku Mozambiki border mukawoloka kupita ku Miranje kuvira uyo kukafika tikamapita ku Guruwe uku mukapeza kuti kumene kujako kuli chikwangwani cha welcome to Malawi nthawi imeneyo ya Major Sepa Pinto analandaso kodi sono kuno kutayamba nkhondo Amalawi azathawira kuti nanga maiko amene wawo atangoti akwiye ndikunena kuti ife tikufuna tigawane basi tiziko la Malawi tilapita ndofunika kusamala kwambiri mukamapanga mapulani anu obera musogoze ziko pasogolo muasogoze Amalawi osauka amene alibe china chilichonse kodi amene wawanga azapite kuti programu yani yobera imene mukupangayi ziwani ya opposition kunena kuti ANRB asegula masenta ndipo inu asumia Sulemani amene nimakutengani wamphamvu achina Navicha achina Beni Phiri tafufuzani kumene kumuone inu achihana tafufuzani Atimofe Ntambo tafufuzani AUDF tafufuzani muone anzanu asegula masenta achinsisi akuchita register anthu mosaziwa ziko Bon Kalinda, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye mabuka, komatuku ku UTM, ati andiitana, ati ndikayankhe milandu, ati akulu achipani andiitana kulilongwe inetu sindipitako pamene muti muzazindikire anzanga kuti nthawi yakutherani muyambe zanu mochedwa nthawi ino mukanayisiya chipani cha UTM cho chinapita ku convention kumene inu munakanako ndikuona ngati nthawi ino bwezi pano mukupanga zanu chifukwa politikale mukuzimaliza nokha inetu ndine zanu ndimakukondani anzanga izi zimukwaveka azimayi okhaokha saluzi ndikumakuyimbirani nyimbo ndikumakuyimbirani m'manja pamene paja mukunjoya koma politikale mukuzimaliza nokha nzaje wawiniko from Jeza village tiye mabuka pafupi nduko